Ыһыах диэн ото саамай бу сахалар ытык күммүт. Үөһээ үрдүк айыыларбытыгар, сирбит дойдубут иччилэригэр сүгүрүйэр, кинилэри күндүлүүр, кинилэртэн көмүскэл ылар күммүт буолар. Ол иһин ыһыаҕы былыр-былыргыттан баай буоллун, дьадьаҥы буоллун бары кыттан тураннар, алгыс тылыгар олорон бу ыһыахха кэлэллэрэ. Кинилэр аҥардас аһыы эрэ буолбакка, алгыс эрэ туһугар. Ол курдук үрэх баһыттан оҕонньоттор оҕонньор, оҕонньор оҕолорун, урууларын бүтүннүүтүн дьонун сыарҕаҕа тиийэн киллэрэн алгыс тылын истэллэр эбитэ үһү. Оччоҕо буоллаҕына, бу миигин таба көрүү, мин эмиэ ол маннык үрэх баһыгар олоробун, отум-маһым үүнэригэр күүскэ оҥорун, бу икки биир ынахтаахпын отугум уолбаттарын туһугар үчүгэй минньигэс отто үүннэрин диэн дьэ оннук көрдөһөллөр эбит. Онтон билигин буоллаҕына ыһыах алгыһын үчүгэйдик дириҥник үөрэтэн өссө дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэрин курдук оҥордохпутуна, дьон-сэргэ бэйэтэ бэйэтин кытта алгыс алгыһы туттуон сөп. Ханнык баҕарар киһи алгыстыыр. Ханнык баҕарар киһи үтүө санаалаах буоллун даҕаны, үтүө санаалаах киһиэхэ айылҕа бэйэтэ сымныыр, чэпчиир, көмөлөһөр. Онон куһаҕаны аһарымыахха наада. Биһиги атын омуктар куһаҕан тылларын үөрэтэбит түргэн баҕайытык. Ол гынан баран бэйэбит тылбытын умну быһыытыйан эрэбит. Онон ити төһөннөн куһаҕан тылы дьэ эттэххэ маатыра курдуктары, үөхсүүлэри саҥарар буоллахпытына, бу дьиэ кэргэн, бу оҕото-уруута хагдарыйан барыан сөп. Ото былыргылар этэллэр этэ дии. Улуу ырыаһыттар, улуу олоҥхоһуттар, улуу тойуксуттар, улуу алгысчыттар күөх маһы, хатыҥы хараардар этилэр диэн. Алло, Спидиэн.